IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dinayaw, dito atleta ti Ilocos Norte nga nakilaban ti Palarong Pambansa iti Agusan del Sur, gabuti kinalakad dagiti makatgatang iti nakamat nga lugar. Kas iti Banana Q, 5 pesos lang ti bayad, ti 2 nga tinodok, asaba. Kensan lang nga dayta. Galante pa tinasagana nga Taraon, bay tiniwayat nga fun run. At iti lechon, unlimited pack ti fast food restaurant, ice cream, kenda dumapay. Agkakaimas pa nga seafood, iti inda naramanan. Malaksid ti kakaimas nga Taraon, di aircon pa tinagyanan dito atleta, ken coaches. Kuna ti may nga coach, manibod dep edlawag. Itakano lang nga makapadas da ti komportable nga Pagyanan, bay talong nga 20 inda pa nagisali, iti Palarong Pambansa. Angaw ti daduma, agpeso nga ti komento idi, ni Daliya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Salipio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.